Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte klan tanıtımı yapacağım. Şu an telefonu tutup da bilgisayarı kontrol etmek çok zor. Adı Hooper. Şu an mouse'u görmüyorum. Ama elimde Hooper. Bir dakika çıkamıyorum. Böyle bu kadar. Hooper. Tamam hadi görüşürüz. Dur bakayım. Ya boş ver ya. Hadi görüşürüz. Ha, uzattım ama ya.